Sɛlɛkɛt, sɛlɛkɛt, sɛlɛkɛt. Wan Fula man kɔtɔ bali. Ɔlman sabi am na wi eria. It's African love, baby. Wan de, i nɔ de jok o. Kɔtɔ bali fil se mɔnin kam. Kɔtɔ bali na kola i de kam. Ivin tɛm na kola i de kam. We i rɛdi fɔ slip nɔmɔ na kola i de kam. I nɔ gɛt pikin dɛn, i nɔ gɛt wɛf. Kɔtɔ bali san dɔn wan fas mɔnt. Fɔ it sokoli, kɔtɔ bali nɔ it natin, na tu kola i tek, i tap am fap. Na in di san tinap. Ɛn da tɛm de, di fas mɔnt we kam na Mach. Yu sabi Mach san na we i tinap. I bɛn de fil dan gbɛn gbɛn. Yɛ! Kɔtɔ bali we di san dɔn wam, i dɔn wam, i dɔn wam. Na i kɔmɔt na do fɔ go pre. Si i dɔn ol alwala nɔmɔ we i butu nɔmɔ we i se, "Allahu Akbar," na i fent. Kɔtɔ bali dɔn fent, i bigin mek so kutu kutu, kutu kutu. Fiɔs i de kɔmɔt na in mɔt, i de kɔmɔt na in mɔt. Yɛ! Ɔlman dɔn rɔn. Kɔtɔ bali dɔn fɔdɔm, kɔtɔ bali dɔn fent, kɔtɔ bali, kɔtɔ bali. Lɛ dɛn gɛt am go ɔspitul. Di ɔda pipul dɛn de se, "Nɔ, lɛ dɛn trɔn wata na in ed." Na wan smɔl pikin kɔmɔt. If kɔtɔ bali dɔn fent, na gud man. Duya lɛ dɛn go insay in shɔp, lɛ dɛn tek tu Peak milk. Dɛn bɔs am, lɛ dɛn put am na in mɔt, lɛ i drink. Na in kɔtɔ bali opin wan yay. Si dɛn bɔs di milk, na in de pe fɔ am. We i sɔpoz krabit, tek krabit pan insɛf. Na in de apin na wi kɔntri. Fɔs, we rɛs bin de APC tɛm, ɔmɔs wi bin de bay rɛs? Wi bay rɛs 160,000. Rɛs fɔ dɔn go 300,000 lɔng lɔng tɛm. Bɔt Ernest Koroma tɛl di gɔvmɛnt se nɔ, lɔ subsidize. Fɔ lɔ pipul dɛn nɔ sɔfa pas mak, lɔ subsidize, na in dɛn subsidize am. Fyuɛl fɔ dɔn go 80,000 lɔng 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 tɛm, dɛn se nɔ, lɔ subsidize. Lɛ i nɔ go 80,000, ebo. Wi yon mɔni naw, as gɔvmɛnt we wi de ɛnjɔy, wi nɔ de bay. Na jɔs de mek nɔmɔ dɛn go sɔplay wi. Lɔ subsidize am. Lɛ di fyuɛl nɔ go. Lɛ i lɛf 6,000. Kɔlɛj kam. Ɛn dɛn se, di pikin dɛn de go lan buk. If dɛn lan buk, na fɔ wi. Na wi fyuchɔ dɛn fɔ tumara, lɔ subsidize fɔ dɛn bak. Maada Bio i tɛl wi plen se ɔl dan de na west ɔf mɔni. I se na west ɔf mɔni we subsidize fɔ fyuɛl, di rɛs, ɛn kɔlɛj, ɔl na west ɔf mɔni. Naw rɛs dɔn go 360,000. Fyuɛl, 80,000. Kɔlɛj, naw dɛn de pe. Oke, wi gri na west ɔf mɔni. Yu bin tɛl wi se pan di manifɛsto ɛn da tɛm we go na Bintumani, pan da dibet, i tɛl wi se i sabi Salon prɔblɛm ɛn i gɛt di sɔlushɔn. Te tide i kip di sɔlushɔn? Bio, Bio, di sɔlushɔn na fɔ lɛ Fatima Bio de lay pan wi. Fatima. Fatima Bio, yu na di fɔs ledi we dɔn briŋ disgres kam insay wi kɔntri. Di fɔs ledi na Nigeria, yu dɔn yɛri, yu dɔn si di vidio we bin tɔk se na in bay tikɛt fɔ dɛn, na in fid dɛn, kol wata sɛf fɔ lɛ dɛn drink, na in bay fɔ dɛn da pakɛt wata. Na in put dɛn na otɛl, lipstik fɔ lɛ di uman rɔb am na in mɔt kafele kafele, na in bay am. Yu dɔn yɛri yu? I wam dɔn at. Di fɔs ledi bak, we de na Guinea, i yɛri, na i tɔk pan Soso, i se abara fɔ anda kata anda andu. Dat se yu, yu dɔn du wetin nɔ gud. Di fɔs ledi bak fɔ ECOWAS, we bin kam, yu yɛri dɛn, we tɔk se na in bay tikɛt fɔ dɛn, dɛn dɔn yɛri, dɛn at dɔn wam. Di uman tɔk am pan French, i se, "À l'appel à deux, Fatima Bio la boutique n'est pas chère." I se, "Yu na Gɔd go pe, yu go tɛl tɛl dɔti klos." Way yu de lay pan wi? Way? Na yu bin mek Adebayor tɔk se, yu go mek Adebayor tɔk se, na mi lan una fɔ lay. Bɔt mi we lan una, una dɔn lay pas mi. Na una na ticha lɛmp lɛmp. Fatima, yu na disgres. Yu man, wi ɔl no se na fulɛfu. Na wi de kɔl am afulɛfu. Bikɔs in na ful ful. Bɔt yu, yu go na tɛlivishɔn ɛn wi de ple da vidio dɛn de te. Ɔlman na Salon, da vidio we Fatima tɔk se na in bay tikɛt fɔ dis, bay fɔ dat. Una go de skata am lɛ di ɔda fɔs ledi dɛn si am fayn. Yu disgres wi, Gɔd go disgres yu. Naw, una dɔn pul pepa bak se pipul dɛn na wantɛd. dɔn de go? Usay i de go? Fatima Bio, way dɛn nɔ mek yu wanted fɔ tif, fɔ lut, fɔ tif wi? Eh? Way? Way? I dɔn tif wi, i dɔn tif wi, i dɔn tif wi, i de lay pan wi bak, i de lay pan wi. Gɔd go lay pan yu. Di wan, di tin we Mona Mina, i se ivin di shimi ɛn di tin we di fɔs ledi de wɛr, i se na in bay am. Eh? Na in bay am. I se go bay am na Yugoslavia ɔ Venezuela ɔ Uganda. Yu go si am. Africa Love se so. Sacred. It's African Love, baby. It's African Love Entertainment.